kena ya. Mantap. Mantap, bro. Ngapain, Dek? Nyenteng. Mayan gitu loh. Anak gilau, anak bojo. Anginnya, bro, lihat nih anginnya nih. Beuh. Jane misalnya ora akeh angin yo tali ku yo kebak kudune to yo. Sepiro dawane taline? Itulah, banget. Mayan. Sip. Roh ora. Pojokane lho. Tempatnya gong. Lumayan kecil. Tadi niatnya kesini mau nyari burung pelan, tapi sampai sini pelan nggak ada, belibis nggak ada, adanya ini nggak tahu nih burung apa nih kecil. Sekarang lanjut nyari tekukur yang mudah-mudahan poin banyak. Jangan lupa subscribe, like, komen, ikuti terus video saya dan Hunter. Oke, terima kasih. Ya iya, kudune to. Tambah satu. Mantap. Ora ketok ya. Apa nih? Jan mantap coy. Leksek di tempat. Wih, podang. Keren men suaranya. Tuh, lagi mau nembak lagi tuh. Mau longreng katanya. Di pinggir rawa sana tuh. Apa sih buat tembaki? Sudah aku video apa? Oh.
Wah, nembaki tekan lho. Tekane wong ditembak. Mending lah. Kayak nek kayak. Wah iya kayak. Tundi tapi. Tembak ini. Tidak pernah nih. Neng. Mantap. Bawang jarak aduh. Ya lumayan nih gue 60-70 eneng. Ya terus anginnya akeh. Weh. Ngelawak ton. Nggak saya, Bel.